时装设计师迪迪布迪亚乔在这次年度时装秀发布会是以咖啡社会为主题，他将80年代的设计风格应用至优雅的鸡尾酒和晚上礼服服装中，呈现了80年代典型的鲜艳色彩，例如红、黄、蓝、绿、橙以及高对比的黑白色。接下来请大家一起跟我欣赏这次独一无二的时装秀吧。迪迪布迪亚乔的母亲兼本次时装秀的负责人丽莎表示，30年来迪迪已经举办了无数次的时装秀，本次的主题有些特别，因为他敢于通过时装来表达国内疫情后的情况。丽莎也希望国内的时装设计师除了要精通时装设计之外，还要能够通过时装来展现国内的政治、经济、社会和文化状况。Bahwa saya bukan membanggakan Didi karena anak saya sebagai perancang busana ya. Dia kali ini mengundang 100 anak sekolah mode di Indonesia, di Jakarta, Surabaya, dan Bandung untuk memberikan kesempatan menyemangati junior-junior anak-anak calon desainer ini mempunyai semangat, punya wawasan yang luas tentang fashion di Indonesia yang tidak boleh kalah dengan luar negeri。迪迪表示，本次时装秀选择80年代的设计风格，因他是在那个年代开启了他的时装设计生涯。而目前国际时装界也回归80-90年代的时装设计风格。此次时装发布会上，迪迪带来了他设计的55件最新的作品。迪迪说，为了避免80年代风格的时装设计过于复古，他想方设法的让设计更具现代感。此外，爱尔兰知名的帽子设计师米歇尔·卡恩斯也特意为此次活动设计了四顶采用羽毛和钢丝材质的帽子。Beberapa bulan yang lalu memang saya mendapat kesempatan untuk melawat ke Paris dan saya tinggal di satu hotel yang sangat legendaris di mana show-show besar tahun 80-an dan 90-an itu dilakukan.Dan semua maestro mode itu pernah melakukan fashion show di ballroom itu. Dan setiap mau sarapan di kafe yang terkenal itu, kafe itu juga kebetulan tempat berkumpulnya orang-orang yang sangat terkenal dari berbagai pihak, dekat dengan opera, dan saya rasa itu menginspirasi saya untuk membuat koleksi kali ini.Mas Didi ini dulu yang bikin kebaya waktu aku menikah, jadinya relatif apa masuk gitu, masih oke dipakai dan apa kayak ready to wear, jadi mau dipakai kemana aja tetap elegan gitu, nggak heboh banget gitu. Didi 也透露了近期他计划举办蜡染时装秀的想法。他希望本次的时装秀能够起到作为国内新时装秀引领者的作用。美的新闻采访报道。